Sarımsak güçlü bir bağışıklık güçlendiricidir. Özellikle küçük çocuklarda, geçmeyen öksürük krizlerinde, öksürük ataklarında oldukça faydalıdır. Solunum yollarını rahatlatır, rahat nefes almaya yardımcı olur. Karaciğer yağlanmasını engeller. Sindirimi, hazmı kolaylaştırır. Kan pıhtılaşmasını önler. Malzememizi soğanın içerisine boşaltıyoruz. 10 gram zencefil kullanacağım. Zencefil solunum yollarını rahatlatır. Özellikle bronşit, faranjit, astım gibi rahatsızlıklarda çok etkilidir. Doğal bir antibiyotiktir. Özellikle soğuk algınlığı, grip, nezle gibi rahatsızlıklarda zencefili rahatlıkla kullanabiliriz. Keskin bir tadı vardır. Bu nedenle tadını sevmeyenler olabilir. Az kullanmakta fayda var.